Къуырийы дӕргъы нӕ республикӕйы закъондӕттӕг органы комитеты куыст цыд хицауадӕй райсгӕ законопроекты фӕдыл. Ивындзинӕдтӕ ӕмӕ хӕсгӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ сӕм домдӕуы бахӕссын цӕуынц цадӕггай ӕркаст. Банысан кӕнын хъӕуы уыимӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан иумиаг куысты гъӕд ӕмӕ дарддӕр куысты нывӕзтыл дзырдта парламенты фракциты сӕрдӕрттимӕ фембӕлыны рӕстӕджы. Закъондӕттынадон куыст у, зӕгъгӕ, нӕ сӕйраг хӕс ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны ма хъуамӕ уа ӕзгъуыдтытӕ. Нӕ адӕмы цардхъомдзинадӕн ӕмӕ иумиаг фӕткӕн цы фарстытӕ ахъаз кӕнынц, уыдон фидар кӕнын хъӕуы барадон ӕгъдауӕй дӕр. Не взарджытӕ нын нӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдонмӕ та домдӕуы бӕрнон ахаст дарын. Фракциты сӕрдартимӕ фембӕлыны фӕстӕ парламенты сӕрдар сыххӕст кодта ӕхсызгон мисси дӕр. Знон йӕ юбилей банысан кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Плиты Алыксандр. Парламенты кады грамотаимӕ юбиляр райста йӕ коллегӕты хъарм арфӕтӕ дӕр. Чидӕриддӕр Ирыстоны сӕрыстыр все ценят, все вас любят, алы областы дӕр и в депутатской деятельности, и врачебной, особенно врачебной. Мӕ куыд многодетный отец, куыд наш старший брат, Спасибо. За многолетний плодотворный труд, весомый вклад в развитие парламентаризма и в связи с 50-летием со дня рождения наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Плиева Александра Михайловича, заместителя председателя парламента Республики Южная Осетия, председателя Комитета по социальной политике и здравоохранению, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Албуров. Парламенты сӕрдар бӕрзонд аргъ скодта Плиты Алыксандры архайдӕн, зӕгъгӕ, дӕ мыггаджы номдзыддӕр адӕймӕгтӕм рӕнхълӕуы сӕмӕдӕнуат дарддӕр дӕр ахӕм кад. Ацы ныхӕстимӕ лӕварӕн бакодта ирон адӕмы легендарон гоймаг Плиты Иссӕйы номыл рауагъдгонд ӕвзист монетӕ. Помимо того, что парламент вас награждает почетной грамотой, мы хотим еще подарить вам памятную монету серебряную с изображением вашего однофамильца, вашего великого однофамильца Плиева Исса. Я бы хотел, чтобы все понимали, что у вас замечательная, великая фамилия, и один из ярких представителей – это вы. Спасибо. Спасибо. Плиты Алыксандр йӕхирдыгӕй бузныг загъта парламенты сӕрдар ӕмӕ иумиагӕй йӕ коллегӕтӕн ахӕм хъӕрмуд арфӕты тыххӕй. Иумиаг къамис бахӕс кодта зӕгъӕн ис ацы ӕхсызгон ӕмӕ арфӕйаг мисси. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста хосгӕнӕн уагдӕтты хӕлц цы ӕмвӕзадыл ис, уый. Дзырд сӕйраджыдӕр цӕуы республикон рынчындоныл. Комитеты сӕрдар Плиты Алыксандр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕй цӕуы хъӕстытӕ. Иу рынчынӕн суткӕйы мидӕг хицӕнгонд цӕуы 65 суммӕ, дзулы аргъ ӕнӕнымайгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы суммӕ нӕу раппӕлинаг, уымӕн ӕмӕ зыны хӕринагӕн йӕ гъӕдыл дӕр. Банымадмӕ гӕсгӕ кӕд ӕмӕ иу суткӕ рынчын хӕлцӕн домдӕуы 257 суммӕ, уӕд. За 69 рублей человека ты не прокормишь никак. Никак, абсолютно. Тем более больного человека, тем более человека, который нуждается в повышенном питании иногда, иногда в определенных столах, то есть диетах. И поэтому вот я сам бываю часто в больнице, и люди обращаются сюда и жалуются, что у нас в больнице недостаточно, ну, в наших больницах, я имею в виду, недостаточно, ну, нету питания, в смысле, как полагается, не кормят наших больных. Ацы темӕйы алыварс цыд дӕргъвӕтин уынаффӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады сферӕ ӕййафы финансон проблемӕтӕ, уый у сӕйраг аххосаг. Цы суммӕ сын ӕвӕрд уыд бюджеты, уый нӕ райстӕуыд ӕххӕстӕй. Все нормы рассчитаны на основе нормативов произведен финансовый расчет и на вот текущий год, на 22 год в проекте бюджета на питание было заложено 22 миллиона с чем-то, ну более 22 миллионов. По факту выделено 9 миллионов. На 23 год тоже в проекте бюджета заложен 31 миллион. Сколько утвердится, мы пока не знаем. Ну, с учетом повышения цен. С учетом повышения цен, да. Ежемесячно Минэк нам присылает цены на продукты питания. На основании этих цен мы проводим наши расчеты, в РММЦ в частности. И ну, чуть-чуть неправильно была дана цифра. Стоимость питания одного койко-дня не 67, а 97 рублей. Ну, недалеко ушли, но все-таки разница есть, да. И по вот этим последним подсчетам один койко-день обходится там 257 рублей. Не 97, а 257 рублей. Разница существенная. Но несмотря на это, наверное, с учетом того, что койка у нас заполнена практически наполовину, ну сказать, что мы перебиваемся с хлеба на воду, ну не совсем правильно. Потому что я когда, ну, прихожу в больницу сама, если с лекарствами у нас зачастую плачевная ситуация, то с питанием дела обстоят, ну, честное слово, получше. Райсомӕй вӕййӕм байдауы каша мӕ чай. Сихорыл вӕййӕм байдауы, значит, суп. Ну, Какой из Да, или мясной, или не мясной. Ну, мясо практически редко когда бывает. Мясо вӕййӕм байдауы карк. Карк иди. Мӕ изӕры та вӕййӕм байдауы макаронтӕ. Мӕ ет кӕнӕд гречка. Макаронтӕ кӕнӕд гречка, кӕнӕд ӕндӕр цыдӕр крупа, уый дӕр каша. Уый дӕр каша. Афтӕ у, дӕр уадиссаг ницы вӕййӕм байдауы. Уымӕй дарддӕр ма хӕлцадон продуктты ӕргътӕ дӕр не сты стабилон. Иумиагӕй сисгӕ рынчынтӕн домдӕуы гъӕдджын хӕлц, фӕлӕ нӕй. Хъӕстытӕ цӕуы, домынц депутаттӕй, цӕмӕй бандавой уавӕрыл. Как хозяин в доме. Хо мэн ofta bara så här, principen kommer och känna bolnica хэр дофта мочи мофахута. Ахам циркси соди моги води мог мошкоптоко войзоде со. Фала яхи кусак комо. Проблемӕтӕ ис ӕфтахонгӕ поставщиктимӕ дӕр, уыдон дӕр зӕгъгӕ сты фылдӕр сӕхи пайдайӕн, нӕй ӕххӕст контроль сӕ ласынц уыдоны ӕргътӕн. Зӕгъӕн ис, рынчындон гъӕдджын хӕринагӕй ифтонг кӕныны механизм у хӕццӕ. Картоф кад мановнахима бошан бойдончма 40 рублей вен бойдо картофе. Один ценообразованный больница роттен бойдо 40 рублей. Офта на поставщика. Ма поставщик ошан бойдо, ма жаджи 10 рубля сверджин картоф. Ма 40 рублей ма тоин хшаоттен бойдо. Офта на ша. Это что Эл вот кад бохолчи дара зуништо жаджи картоф биростон дар вен бойдо чен чреба. Ма ჯვიგანა ნაი მა жаჯი ყავა 1 კილო კარტოფ ჭრებომა 40 რუბლი. 20 რუბლი აქ ბოხან 40 რუბლი იმქოსლაგი. მა ვუთ მანავში მომიდა ყავ კასე. ენ поставщиктан да сашарам бирана поставщик. Фале очи да зуны точно тоже масло, сметана, ну ма больница ма шаучи да. Жаჯი ყაველოს ამ οφтана яхи поставщик чи дар волна хам куттар. Майонез яхи поставщик сахадак ма просто вот манавши авер касси шо. Думбой. Парламенты სარდორ ხადივაკ სოციალურ პოლიტიკა მანანიზნი ოტყოყანოთ ფადլ პარლამენტუნ კომიტეტის სარდორ ფითა ალექსანდრ კუდბონოსონ გუტოუმაგასკა რენჩი მოყუ მოაყასთხოს ვეიუ ნასაიროკ ხასაღგა კად დუმდა ზოკუნდატა გურგონ ხოიბოვარდვატ ცატდასტა ბოხოსტაფანდუნ ცამაი სვზარგა ყასტ ბენდურულ ბოცატდა კანუი ფსტა კამეა ბოდატუი ხიცოდმა ფორსტუ ვოზგჯენ ამა დუმა ავასტიოთრკოსტ რენჩენდუნ ხუსტე კუდიფტუნგ ცაუელ დორტა როქცინ ცვარტო დეპუტატ მიდუითე ჯომბულად ზაგა ოცეფადას დახანდარის ქოთოეგოვარე ხარინოვდა естественно да поможем фалафит ჯო больница ხუსტას მა якудин ам фтолчи дар мана жолобот хафдар ხუსტა ხუსტა ხედა конечно им просто фичо ხუსტას ფიჩო ხუსტა да важный вопрос фала тазан დაუත්තონ ქუდი ბაკა კადნამ ის ვადოლ მუჯნო მა ხუსტა შო ფარფოდა კაჩუშო იდის კანადა მაჯ просто мана ომსტენ мана სონო და რომ იაზუნშტუ ხუსტი მაჯი პრობლემოდა ლგუტე კატეგორი რენჩენტანა ისინც ყავაგ მედიკამენტა ახუსაკ ომდარ ეხწოე ფარასტა. Мох проект бюджета корозан, мадай сорозан, исходя из вот какого-то объема. Закупку делаем на первый квартал максимальную. Значит, лекарства остаются, и второй квартал мы закупаем, естественно, меньше, с учетом остатков первого квартала. И опять-таки вот эти объемы нам на четвертый квартал стоят 74 миллиона. Зная того, то, что у нас нет финансирования, значит, мы отделили эту заявку на две части. Сами знаете, уважаемые доктора, чего нам стоит чуть-чуть сократить. Сократили мы, выделили препараты жизненной необходимости, то есть без которых больница встанет. И второстепенной, то, в том числе препараты для эндокринологии, это хронические больные могут пережить, всякие актовегины для хирургии, цена, доказательная медицина не соответствует. Любой адаймог мох дуа упаковка актовегин ку болхана. Мато стены корволул хшоку нарынчин харганжин актовегин сорочистамен корволул ку народ манасан корволул дарна. И поэтому мы все-таки выбрали препараты, вот, без которых больница встанет. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ дӕр банысангонд фарстытӕ баззадысты гомӕй. Ӕнӕниздзинад у сӕйраг нӕ царды, ӕмӕ йӕм домдӕуы аудгӕ ахаст дарын. Ныфсӕвӕрӕн ис, ацы проблемӕтӕ кӕй сты рӕстӕгмӕ ӕмӕ сын кӕй ссардӕуыдзӕн аскъуыддзаг кӕныны гӕнӕнтӕ. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ныхасы фӕдыл парламентон комитеты хъусдардмӕ хаст ӕрцыд Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады системӕйы паддзахадон ӕмбӕстагон службӕ цӕуыны фӕдыл законы проект. Комитеты сӕрдар Дриаты Заза информацийы бындурыл бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Дипломатон службӕ хӕссыны нормӕтӕ домынц ӕрбиноныг кӕнын барадон ӕгъдауӕй ӕмӕ йӕ хъӕуы сӕххӕст кӕнын. Уынаффӕйы хайад истой сӕхӕдӕг юстицийы министр Гаглойты Олег ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Ӕхсар. Есть у нас большой закон о государственной гражданской службе, который был принят в 2021 году. И этот закон, как и у наших российских коллег, он не регулирует, в частности, вопросы, связанные с прохождением госслужбы в рамках Министерства иностранных дел. Такой же закон есть и у наших российских коллег, у МИДа России, точно таким же названием. И, как вот Олег Феликсович отметил, Министерство иностранных дел имеет свои особенности, поскольку у нас есть свои загранучреждения в разных странах. У других госслужащих ведомств этого нет. Соответственно, и порядок начисления зарплаты там тоже свои особенности. В частности, когда был принят закон о госслужбе, там указан президента, той категории, которые там работают, сняли одну из позиций, по которой начисляется зарплата, в частности, ежемесячное денежное поощрение. То есть его той категории не начисляют. В законе о госслужбе говорится в статье 50, что для той категории зарплата выплачивается в рублях и в валюте. Да. Это что-то новое для нас и для Минфина тоже. То есть здесь нет механизма. Что-то там сняли, там где-то не урегулировали. Это накладывает определенные сложности. Скажем, человек, занимая одну и ту же группу должностей здесь, в Южной Осетии, госслужбы, и там в посольстве, зарплату получает в посольстве меньше. Еще одна причина подготовки этого проекта. Этот проект является последним нормативно-правовым актом. Сегодня, надеюсь, будет еще один указ. Этот проект последний из плана подготовки законопроекта из серии госслужбы. И это, учитывая, что этот план был согласован с нашими российскими коллегами, вот они обращают на это внимание, что план не реализован, а это у нас условия софинансирования. Да. И если мы не примем, то мы в том числе потеряем все наши зарплаты, то, что мы получаем сейчас. Ввахс рӕстӕджы фарст хаст ӕрцӕудзӕн депутатон корпусы уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Евразиаг Цӕдисы таможнӕйон кодексы бадзырдмӕ баиу уӕвыны законы проект уыд уынаффӕйы радон темӕ. Уый дӕр у вазыгджын фарст ӕмӕ домы депутатон корпусы иумиаг ӕркаст. Куыд зонӕм, нӕ паддзахадон университетӕн йӕ 90 азы боны цытӕн уагъд ӕрцыд презентаци Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы. Ацы мадзал уыд нысаниуӕгджын куыд университетӕн йӕхи историйӕн, афтӕ иумиагӕй нӕ республикӕйӕн дӕр. Закондӕттӕг органӕй делегацийы сконды уыд ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахасты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Банысан кӕнын хъӕуы уыимӕ ахӕм фадат нӕ университетӕн уыд фыццаг хатт ӕмӕ йӕ инициатор уыд йӕ ректор Тедеты Вадим. Фыццаг хатт Федералон Советы кулдуӕртты ӕрдзырдӕуыд нӕ иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цард, йӕ истори ӕмӕ архайды фӕдыл. Ӕппӕт уыдонӕн ирд ӕвдисӕн уыд развӕлгъау бацӕттӕгонд кинолентӕ дӕр. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Дриаты Заза бӕрзонд аргъ скодта ацы мадзалы нысаниуӕгӕн ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ахастӕн нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. На нашем последнем заседании в Москве по сотрудничеству мы пригласили ректора нашего университета. Почему? Во-первых, мы готовились к презентации нашего университета и должны были состыковать с председателем комитета по образованию и науке. Была встреча, была организована встреча, и Сергей Павлович Цеков, сопредседатель нашей комиссии из России, от России, он организовал вот эту встречу, чтобы на осень Презентация произошла именно на территории Российской Федерации, и именно площадку предоставила Совет Федерации. Между прочим, мы должны этим, конечно, и гордиться, потому что ни один университет и университет никогда в России, в Совете Федерации не презентовала свой университет. Вот именно. Мы показали там все, что было до и что происходит сейчас в университете. Ну, полную картину, естественно, ректор все это озвучил. Восстановление университета, как проходит учеба, какие студенты у нас учатся. У нас учатся даже за границей, учатся у нас, иностранный университет, студенты учатся у нас. Поездка была очень продуктивная и необходимая. Мы не только показали свой университет, мы показали то, что Россия не просто нас признала, и показали то, что все, что они вкладывают, университет, это тоже один из того фактора, который Россия вот делает на территории нашей республики. Вот это дома, университеты, здания, все инфраструктура, которая вот строится на территории нашей республики. Было приятно, студенты присутствовали тоже там из Южной Осетии. Было приятно то, что все сенаторы были удивлены такому университету, такой красоте. В общем, что я хочу сказать, что приняли нас тепло. Внешнюю политику мы не затрагивали. Почему? Потому что там не тот формат не тот был. Но, однако, предоставили мне в конце слово и от имени президента нашей республики, и от вновь избранного председателя парламента я поблагодарил за представленную площадку у нас здесь, в Совете Федерации. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы балцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон гуманитарон университетты хсӕн бафыстгонд кӕй ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд дӕр.